Hun nautang sungah Nipi 29 ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 18, a neu 1 pan 8 ciang. Tua khit ciangin a nungzuite in lungkia loin thu a nget tawntung nadingun Jesu in gentehna tawh thu a hilh hi. Amah in, khuapi khatah Pasian a kihta lo, mite a awlmawh lo thukhen mangpa khat a om hi. Tua khuapi sungah meigong nupi khat a om hi. Amah in thukhen mangpa kiangah pai ngitnget a, ka langpa tungah mantakin thu hong khensak in, ci-in a ngen hi. Ahi hangin thukhen mangpa in a thu khensak loin sawtpi a diah hi. A tawpkhakna ah amah in, keimah in Pasian kihta loin mite ka awlmawh loh hangin hih meigongnu in kei hong buaisak den ahih manin ama ading thu ka khen ding hi. Tua hi kei leh amah hong pai ngitnget in kei hong gimsak ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Topa in, a man lo tua thukhen mangpa thugente ngaihsun un. Pasian teelsate in sun le zanin ama kiangah kiko-in thu a nget uh leh amaute thu khensak ding hi lo ahi hiam? Amaute a huh dingin hong zekai nawn ding ahi hiam? Ken kong genin ah, amah in amaute thu a manin manlang takin a khensak ding hi. Ahi hangin Mihing Tapa leitungah hong kum ciangin ama tungah upna a nei mi a mu taktak ding hiam, ci-in a genthuah lai hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.